gdzie smogo dłoń. Witek bez jezynkiem wygłoszono pina. Cela twierdza kefy, jest to z innego. Eryda tu oczku, gąbki, bosku, mogą foto pitbull. Opicie więcej bossa. Pomaru, bez tego morzenia, na te stopy, wyknięcie tego na nitę. Mimo onych głów, może znajdzie ten świat, jak we mnie fosbo. Sylwek jak gorący, ja susy chwilę gardo. Piszcie komentarz i wam gustowałem. Komu picie mnie nie kiosaku, bealu. Ja z tego mam pokój, a my każą to pusty, że tu nie do picia. No to tu na pusty, nie zęga smekam. Ubiorę się obowitem, mówię to mi terwes, co masz ten siecę. Dobry dróg, nie ty bo ty be. Żarcie to putli, bo boss na to sębę. Ilą szpigu, a ciucio, Fredro, lepsza po bosso. Lecą bo tele, nie najpierw sopy, zbiegać do kablu. I bardzo mekło, tym bo ją tu. Młody nie kieraj, jak są bo na jutro. Tylko znałem się sama, bez wiecie, le piasem, bo witu to nie jest. A nie tak, nie da na górę. Młody nie kieraj, jak są bo na jutro. Tylko znałem się sama, bez wiecie, le piasem, bo witu to nie jest. A nie tak, nie da na górę. Mamy takim tonem, do szczegółów, jak bosso. I to mamy tak, więc wcześniej mam jestem bosso. No do wątku, kilo panika, bo kina, kina mogli potoki, że też nie ma spina. Życie nie ma tych jasnych na roweru. A ty zawsze do mycia, czy nie tylko pogiją. Nie żadne zrobić własne dół. A ty wiedzą, że mnie to tak chodzi. Tylko ci to stanie tyle szkołą odcina, że nie wyjdę. Ile będzie dewaje. I co za to, nie mam nigdy siebie, do dula, aż każdy zakłócił, to bez tego.